Matv^taai Sou 21 zaang 28 wuov yiemc mingh. I dauh dorn nyei waac-beiv. Meih mbuo hnangv haaix nor hnamv? Maaih laanh mienh maaih i dauh dorn. Ninh mingh mbuox dorn-hlo, Dorn aah! Meih ih hnoi mingh a'ngunc huingx zoux gong oc. Dorn-hlo dau, Yie maiv oix mingh. Mv baac nqa'haav ninh goiv hnyouv aengx mingh aqv. Wuov dauh die aengx mingh fih hnangv nyei mbuox dorn-faix. Dorn-faix dau, O, yie mingh nyei. Mv baac ninh maiv mingh. Naaiv deix i dauh dorn, haaix dauh ei jienv die nyei waac zoux? Ninh mbuo dau, Dorn-hlo. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Yie mbuox zien meih mbuo, tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh wuov deix caux maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn zungv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc meih mbuo. Weic zuqc tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han daaih bun meih mbuo hiuv duqv zoux horpc nyei jauv, meih mbuo yaac maiv sienx. Mv baac siou nzou-zinh caux maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn wuov deix sienx ninh. Meih mbuo buatc liuz naaiv deix sic, mv baac nqa'haav meih mbuo corc maiv goiv hnyouv sienx ninh. A'ngunc huingx nyei waac-beiv. Yesu aengx mbuox sai mienh, bieiv caux mienh gox aengx muangx diuh waac-beiv oc. Maaih laanh mienh zuangx nzong a'ngunc biouv zoux laatc, laatc jienv. Yiem huingx gu'nyuoz ninh wetv norm dorngx zoux nyueih nyueih a'ngunc biouv nyei zorngh, aengx zoux norm lauh zuov huingx. Zoux ziangx ninh gouv bun mienh, ninh ganh aeqv, cuotv deic-bung mi'aqv. Taux biouv zuoqc nyei ziangh hoc ninh paaiv ninh nyei bou mingh zorqv ninh nyei buonc biouv. Gouv huingx nyei mienh zorqv naaiv deix bou. Maaih dauh ninh mbuo mborqv, maaih dauh ninh mbuo daix, maaih dauh ninh mbuo zorqv la'bieiv daaih zong. Huingx Ziouv aengx paaiv ganh deix bou mingh gauh camv daauh nzunc. Mv baac gouv huingx mienh aengx zoux bun ninh mbuo hnangv daauh nzunc wuov deix nor. Nqa'haav wuov nzunc Huingx Ziouv aengx paaiv ninh ganh nyei Dorn mingh, yaac gorngv, Ninh mbuo zungv oix taaih yie nyei Dorn aqv. Mv baac gouv huingx nyei mienh buatc wuov dauh Dorn, laanh mbuox laanh, Nzipc naaiv norm huingx se dongh naaiv dauh aqv. Daaih maah! Mbuo zorqv ninh daix guangc mingh yaac zorqv ninh nzipc nyei jaa-dingh aqv. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh tor cuotv ga'nyiec ziqc huingx daix guangc mi'aqv. Yesu naaic wuov nyungc huingx ziouv nzuonx wuov zanc, ninh oix hnangv haaix nor zoux bun gouv huingx nyei mienh? Ninh mbuo dau, Ninh ndongc haaix zungv oix daix guangc wuov deix waaic haic nyei mienh, aengx bun ganh deix mienh gouv ninh nyei huingx, dongh biouv zuoqc nyei ziangh hoc haih bun ninh nyei buonc biouv wuov nyungc mienh. Yesu mbuox ninh mbuo, Ging-Sou fiev jienv naaiv deix waac meih mbuo maiv doqc jiex fai? Gomv biauv zaangc nqenx cuotv wuov norm la'bieiv. Jang mangc mv nangc njang, zorqv cuotv wuov muoz-ziux mingh liuz, mv nzunc doqc nzunc oc. Naaiv heuc game oc, yie gorngv dorngc mi'aqv, naaiv heuc game. Gomv biauv zaangc nqemh cuotv wuov norm la'bieiv zungv benx an biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm. Naaiv se Ziouv zoux nyei sic, ziux yie mbuo nyei m'zing mangc buatc mbuoqc horngh haic. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mbuox meih mbuo, Tin-Hungh zungv maiv bun meih mbuo yiem ninh nyei guoqv. Ninh oix bun zoux horpc ninh nyei hnyouv wuov nyungc mienh yiem ninh nyei guoqv hnangv. Haaix dauh ndorpc zong zuqc naaiv norm la'bieiv, wuov dauh ziouc huv benx ziex deix mi'aqv. Naaiv norm la'bieiv ndortv zong zuqc haaix dauh, wuov dauh ziouc muonc nzengc mi'aqv. Sai mienh bieiv caux Faa^li^si Mienh muangx haiz Yesu gorngv naaiv deix waac-beiv, ninh mbuo haiz ziqv ziqv zuqc ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc oix zorqv ninh, mv baac gamh nziex zuangx mienh, weic zuqc wuov deix mienh taaih Yesu zoux dauh douc waac mienh. Muoz-ziux njang, doqc nangc. Nangh nqaengc oc, mangc nzangc nangh nqaengc. Tov guangc zuiz oc mienh muoz. Tov Ziouv tengx jienv bun meih mbuo ganh douz liuz yaac haih bieqc hnyouv. Laengz zingh baengh orn nyei.